Lembe mukanire milero. Nying Wuon, Kopa Wuod, Kopa Tipo Maleng. Amin. Mungu poi ni konyowa, Ruodhwa konywa opiyo piyo. Wuoro obed ni wuon kuwuod kutipo maleng'. Chalo ma ochako bedo chon, kawuoni man pinaka. Amin. Iyo pajo kwenda, ayiyo Mungu Wuon ma jachopo cheke, jatwi polo kung'om, man Yesu Kristo, Wuode achiel kende, ma Ruodhwa, ma egamire kuchopo patipo maleng'. Bikira Maria nyole, echandire iker pa Ponsio Pilato, jogure ikum yath ariwa, etho ka joike, elor ilimbo, ichieng' mir adek, echier kod iliel, eidho ipolo, ebedo yor achuch ka Mungu Wuon ma jachopo cheke. Ukunu ebiduogo ning'olo lembe, ikum jomakwo, man ikum jomotho. Ayiyo Tipo Maleng', Eklesia Katolika Maleng', Bebri pajom maleng', wek midubo, cher mikum, kwo makothum. Amin. Wegwa matie ipolo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jotim ing'om, chalo ma jotimo ipolo, mi iwa tin chamwa matin, wek tubomwa. Kite ma wan waweko ni jo matimo warach, pod iwekwa podhi abidhe, ento larwa kod igin marach. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon, Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, lek piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon, Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, lek piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon, Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, lek piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Wuoro obed ni wuon kuwuod kutipo maleng'. Chalo ma ochako bedo chon, kawuoni man pinaka. Amin. Lembe mukanire milero mir achiel. Yesu olimo batismo i dho nam Jordano. Yesu oai kod i Nazareth, man Yohana ogam omiyo ire batismo i Jordano. Ndhundhu ikare mewuok kod i pi, eneno polo oyabire, man eneno tipo obelor i wiye chalo akuru. Dwolde owinjire moai kod i polo mowacho kumae, in iwuoda mamaro, chunya yom mandha ikumi. Wegwa matie i polo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jotim ing'om, chalo ma jotimo ipolo, mi iwa tin chamwa matin, wek tubomwa. Kite ma wan waweko ni jo matimo warach, kod iwekwa podhi abidhe, ento larwa kod igin marach. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon, Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, lek piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin.
Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamo gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Wuoro obed ni wuon kuwuod kutipo maleng, chalo ma ochako bedo chon, kawoni man pinaka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kod imach mika piny, ter tipo mwacheke ipolo, chimandane jumagienyo kisapere nisago. Amin. Lembe mukanire milero mirario. Yesu oloko pi odoko vini imutoro minyom. Ikare madhano gimadho kong lok otum, min Yesu owacho ire, egamo kumae, dhako, an ke atim ang'o? Dawa para podi oromo ngo. Min Yesu olundo wacho ne jotich kumae, utim gin cheke mewacho iu. Yesu oloko pi odoko vini. Yesu otimo tangu ma eni ipacho mikana i Galilea, ebedo gin anyutha mirachende metimo, menyutho kude duong' pare. Wegwa matie ipolo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jotim ing'om, chalo ma jotimo ipolo. Mi iwa tin chamwa matin, wek dubo mwa. Kite ma wan waweko ni jo matimo warach, kod iwekwa podhi abidhe, ento larwa kod igin marach. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gisa ikin mon,
Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Wuoro obed ni wuon kuwuod kutipo maleng, chalo ma ochako bedo chon, kawoni man pinaka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kod imach mika piny, ter tipo mwacheke ipolo, chim mandhane jumagienyo kisapere nisago. Amin. Lembe mukanire milero mir adek. Yesu oponjo lem kwenda miker pa Mungu man miweko dubo. Ikare majumako Yohana imabusi, Yesu ochidho i Galilea man eponjo tende kamaleng, lem kwenda maber muai bang' Mungu. Ewacho kumai, kare odaru romo, man ker pa Mungu odhingo. Ukon dubo mu, man ui lem kwenda maber. Wegwa matie ipolo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jotim ing'om, chalo ma jotimo ipolo. Mi iwa tin chamwa matin, wek dubo mwa. Ite ma wan waweko ni jo matimo warach, pod iwekwa podhi abidhe. Ento larwa kod igin marach. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikinmon.
Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamugisa ikin mon. Yesu wuodi miide jamugisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawuoni kudi wang tomwa. Amin. Wuoro ubed ni wuon kuwuod kutipo maleng, chalo ma ochako bedo chon, kawuoni man pinaka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kod imach mika piny, ter tipo mwacheke ipolo, chieng' mandhane jumagienyo kisapere nisago. Amin. Lembe mukanire milero mer ang'wen. Ai Yesu olokire iwi got Tabor. Yesu oting'o Petro, Yohana man Yakobo, gichidho kogi iwi got ni lego. Ikare ma ebe lego, ai pare olokre, man kendi pare odoko tar chalo pei, man omil riang riang. Afuru obino man oumo gi vi kutipune. Dwolde oai kodi afuru muwacho kumae, maeno wuoda mir amara, uwinj dhoge. Wegwa matie ipolo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jotim ing'om, chalo ma jotimo ipolo. Mi iwa tin chamwa matin, wek dubo mwa. Kite ma wan waweko ni jo matimo warach, kod iwekwa podhi abidhe. Ento larwa kod igin marach. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia,
Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Murembe Maria, ipong' ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamo gi sa ikin mon. Yesu wuodi mi ide jamo gi sa. Maria maleng' min Mungu, laik piwa jodubo, kawuoni kodi wang' thomwa. Amin. Wuoro obed ni wuon kuwuod kotipo maleng', chalo ma ochako bedo chon, kawuoni man pinaka. Amin. Ai Yesu na, wek dubo mwa, larwa kod imach mika piny, ter tipo mwacheke ipolo, chieng' mandhane jumagienyo kisapere nisago. Amin. Lembe mokanire milero mir abich. Yesu omiyo kume kurimo pare i Eukaristia. Idiewuor motelo tho pare, Yesu oting'o mugati, efoyo Mungu, eng'weko iye man emiyo de ni jokwenda pare, makon ewacho. Maeni kuma majumiyo piu, utim gin maeni nipoi kude ikuma. Kumeno bende emiyo kopo mivini ibangi man ewacho. Kopo maeni echikri manyien irimba muoi piu. Wegwa matie ipolo, nyingi juwor, ker peri ubin, mito peri jotim ing'om, chalo ma jotimo ipolo. Mi iwa tin chamwa matin, wek dubo mwa. Ite ma wan waweko ni jo matimo warach, kod iwekwa podhi abidhe. Ento larwa kod igin marach. Amin.
Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Murembe Maria, ipong ku gracia, Ruoth otie kodi, ijamu gisa ikin mon, Yesu wuodi mii de jamu gisa. Maria maleng min Mungu, laik piwa judubo, kawoni kudi wang tomwa. Amin. Wuoro obed ni wuon kuwuod kutipo maleng, chalo ma ochako bedo chon, kawoni man pinaka. Amin. Ai Yesu na, weg dubo mwa, larwa kod imach mika piny, ter tipo mwacheke ipolo, chieng' mandhane jumagienyo kisapere nisago. Amin. Murembe daker, min kisa, kuomwa, mitomwa, genmwa wamoti, walar waibeni, wan nyithindo pa Eva majoriemowa, wachor waibeni, wan mawakumo, mawayuak e kare ma eni michan, ai jachwak mwa, lok weng'i mikisa ikumwa, inyuthiwa Yesu, wuodi me jamu gisa, nwang'o kuomwa bithum, in ibikira Maria, ma chunyi muol, ma chunyi yom, ma chunyi mit. Amen. Inying wuon, kopa wuod, kopa tipo maleng. Amin.